Здравствуйте! Я Амалалиева Джумагаджиевна, куратор курсов лакского языка. Также веду уроки на YouTube-канале «Ислам в Лакии». Мы находимся в учебном центре на Камаева, 4/1, на четвёртом этаже. Давайте пойдём в класс и покажем, как проходит процесс обучения нашему родному лакскому языку. ОьрчӀру, цилав ххурзун ве дерсил дай? Милана, буси. Ичалил хайван. Читу, ажари, анаки. Квайччи, оьл хъинни шиябикку. Так, буси. Рангру. Каялсса, шаллисса, наксса. Анвар, буси, ци кӀуллив вин? Кунук, чет, нис. Хъинни шияйкку. Магьди, вин залав ххурив? Бусила, цилав ххур? Мама, тата, усу, су, амудада, тата. Вири ччуур ва Магьди. Ачу шияйкку. Ххева вин. Ахнилсса. Нисварти. Кур. Кавах. Кавак. Лачи. Чимус. Вири ччуурайна. Амир, шияйкку. Молодец. Почему выбрали именно лакский язык? Ну, это родной язык, потому и выбрали. Ну, вот просто старший сын увидел рекламу, ну и уговорил. Я тоже подумал, учительница лучше, наверное, уговорит сына говорить на родном, чем родители. Обычно так бывает. Это если, ну, когда пример со стороны бывает, чем дома, наверное, от учителя он больше внимает. Довольны ли вы процессом обучения? Очень довольны, хъинну разира, хъинну дарсулавсса, так что. Тигу бу шияра. Тигу бу учӀанну. Да, ялунчӀинин хъама-хъабитан гьарачат бара. Ну, просто мы из того поколения, которые сами дома мало на вас разговаривали, они вообще не говорят. Поэтому благодаря вашим урокам мы надеемся, что они хоть поймут, что это такое вообще. Барчалла хъунмасса. Ци луттирду ишла барузу зула дерсирай? Луттирду жу лаккумазал букварь, и чимур класс, цал чимур класс. Яла жуга назмурду лахьхьиндара, навейннан дуккин, считалкарду. Школалисса луттирдугу. Да, школалисса луттирду. Яла миннул кьатӀув ве словардугу. Словардугу. Светлана Рамазанова словарду бур хъинну ххуйсса. Лаккумаза, оьрсмаза словарь тематический. Яла дигивнаргу бур русско-лакский разговорник. ОрчӀар хъинну хьхьичӀунну, зала лавсун ххуйну дуклай бур, гьарачат буллай бур. Гьарачат буллай бур. Вайннайту на хъинну разину бура.